Wel, mae hon yn gracer, haha, o Ffaerea, ydi wir, da ni'n gytuno. Alla'n credu faint o gracer sydd ar y bwrdd yma. A dri na chi, Mandy Phillips, boncath yn gorfod beirniadu yr rhain wedi bod wrthi'n beirniadu adran y plant heddiw yma, yndo? Do, a wedi mwynhau. Lle ddechreuoch chi? Wel, fyddi'n galed iawn achos mae gwmynt ma, a gwmynt o waniaeth fathau o gracers fyd. Cystadleuaeth i ba oedran ydy'r crackers? 8 i 12. Reit, a yr un sydd wedi dod i'r brig, gwaith Leila Brown, ysgol fel un fach. Ie, wel hwn, mae gen ti Willis i hwn, beth cynta bore. Mae amser i chi'n edrych arno nhw am y tro cynta. Mae rhywbeth yn tynnu llygad chi, a fe dyn hon yn ligad i. Mae fe'n gweud cwbl am y Nadolig yn dwi ar tywi wer. Ydy, a mae fe'n neis iawn. Mae'r un sy'n ail hefyd, y gwaith Caleb Fater, ie, mae hwnna'n nadoligaidd iawn, tydi? Odi, bach o ffelt arno, a wedi i wneud yn daclus iawn. A mae lliwer Nadolig dych chi'n mynd wedyn. Wedyn mae gwaith y plant bach, dy'r ser i fyny ar y... Wel, yn aros iawn i fyny ar y mur. Mae'n dangos derchymyd sydd gyda plentyn, yn dweud. Mae bob un o'n waniaeth, bob gwaniaeth lliw a bob beth, ond dwi wedi mynd am yr un wedi cael ei winio yn y canol. Mabli Llywelyn di hwnna, ie? Mae hwnna a lliwet o nadolygydd. A maen nhw dan 7 oed? Odyn. Wel. Maen nhw gyd, a mae pob fath i gael yna. Wedyn, un sydd wedi cystadlu fan hyn, yn yr eitem wedi i hywch gylchu neu ailgylchu, gwaith Ifan Meredith sy'n yma, mae hwnna'n... Odi, a mae wedi cael ei wneud mas o ring pull chi'n gael fel ar tiniau, neu fe? Ydy, a mae fe wedi leino a chwbl. Ydy. A mae'n rhywbeth gwaniaeth. A lot o waith wedi mynd mewn, a lot o amser bydden ni'n meddwl wedi mynd mewn i wneud. Wel, mae pawb yn gweithio'n galed, ynddo? Dipyn o gyr pen i chi fanna. Ond oedd eich gwaith chi ddim drosodd wedyn, oedd eisiau mynd draw fan hyn at y coginio. 5 mince pie? Ie. Be di'r gyfriniad chi gael 5 mince pie i gael cardyn coch? Beth sy'n bwysig yw'r pastry, chi'n meddwl bod e'n toddi yn eich pen chi. A mae rhaid i weid ar tri o'n nhw, wedd hynny gyda'r tri. Ond hwn dy bach yn meiddi'r lleill. Ie, a ddech chi'n dweud, daliwch ati i goginio, achos dyna beth sy'n bwysig, maen nhw'n ifanc, yn dod nhw. Mae'n neis i weld gwmynt o reifing. Edwin Davies yn fuddigol yn fanna, ac wedyn y tri o bobl eira bwytadwy. Ie, wedd hwn yn galed iawn, unwaith eto, achos mae gwaniaeth siope, mae gwaniaeth mae rhaid â chi fel la, ond yr un cynta, o'n i'n gweld bod y bisgedi wedi cael ei wneud, mae fe'n daclus iawn, a mae fe'n fan, a mwy o man, mae rhywbeth mwy o taclus, chi'n meddwl mae eisiau ddefo mwy o taclus. Mae'r addurno fanna, dydy, yn arferchog. A maen nhw gyd yn hyfryd, yn licio hynna fel rhyw. Ydyn iawn eiriau. Ac wedyn i gloi, llygodau Nadolig fwytadwy, wel, maen nhw wedi cael hwyl fyma. Ac dan rai ifancau yw'r rhain to, maen nhw wedi meddwl am gwaniaeth bethau o rhai a wyau i'r rhai ar coconut, ond hon sydd wedi ennill. Wedi bach o bopeth da, a yn gweud y beth i'r dathlu lenni yn fe gyda'r sioe. David Dalton, ysgol fel un fach yn fuddigol fan, llongyfarchiadau mawr iddo fo. A dyna fo, eich gwaith wedi i wneud? Wedi i wneud, a di mwynhau? Wedi mwynhau, mae wedi bod yn ddwrnod neis iawn. A mae'n galonogol gweld y plant yn gamal yn ein llythrenol, dydy? Mae'n gwybod, a'r dychymyg sydd gyda nhw, hynna sy'n neis i weld, yn gobeithio dalw nhw ati. O, hollol. Diolch i chi am y sgwrs. Diolch i chi.